Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамадоу саԥоуп, исашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегь сара сыуацәа роуп. Абас иҩуан Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа. Иара иԥсҭазаара зегьы азикит ихатәы бызшәа аҿиара. Инапы иҵигахьан имаҷымкәан алитература аҿиараҿы ицхыраагӡахаз арҿиамҭақәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа иҵагылоу абиԥарақәа жәлар рпоет ирҿиара иазхьадырԥшуеит: аԥсуа алфавит ашьақәыргылара, раԥхьатәи ашколқәа раартра, аԥсуа жәлар аҵаралашарахь рнагара, раԥхьатәи аԥсуа газеҭ аҭыҵра. Ажәакала, Дырмит Гәлиа илагала атәы иааркьаҿны иузеиҭаҳәаӡом. Есышықәса иара иира амш аҽны Аҟәатәи абжьаратә школқәа рҿы имҩаԥыргоит иаарту аурокқәа, ирыԥхьоит ажәеинраалақәа. Дыбдыруама бара Дырмит? Аиеи. Изкны ибдыруа ҳзеиҭаҳәа. Иара дпоетуп, анбан раԥхьаӡа иҭзыжьыз иара иоуп, ажәеинраалақәа иара иоуп рацәаӡаны иҭзыжьыз. Дырмит Гәлиа ихьӡ иадҳәалоуп аԥхьатәи аԥсуа жәеинраала, аԥсуа газеҭ аҭыҵра, Аԥсны ашколқәа рҿы аԥсуа бызшәа адырҵара, аԥсуа атеатр аиҿкаара. Аҳы, сышәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарбжьара убжьамхан, узҭаху рзы уцәахымхан, жәахаала ирчала, жәырҟәышгала уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла, исызраҳәала ԥсышәала. Есышықәса еиԥш сынтәагьы, жәабранмза 21 рзы Аԥсны жәлар рпоет имшира аҽны аҳҭнықалақь агәаны игылоу Дырмит Гәлиа ибаҟа ашҟа инеиуеит атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, адепутатцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ашкол хәыҷқәа. Аԥсуа жәлар рдоуҳатә культура аҿиараҿы зышьаҭа аанзыжьыз, иагьа шәышықәса царгьы ихьӡ акашәара ақәлом ҳәа азгәарҭон агәалашәаратә еиԥылара иалахәыз. Ҭоурыхла даара иҳараку даҟьаны иаҳзыҟалеит иара иҟазара, инаигӡаз, иаҳзаанишьыз аҭоурых ду. Иахьа ус маҷк ҳазааҭгыланы инарҭбааны иазгәаҳамҭозаргьы, ҳаԥхьа ишыжәдыруа еиԥш, аиубилеи шықәсоуп, акультура министр адҵа рымоуп инарҭбааны Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, ҳҭоурых ду аҟаза имшира азгәаҭара. Имшира ас еиԥш иҟоу аҟаза аҭоурых есыҽны иазгәоуҭозаргьы, уи егьамаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи иҳамоу ҳашәҟәы, ҳарҵага шәҟәқәа, ҳанбан, авторс иамоу иара иоуп. Шәышықәса инареиҳаны ишахыҵуагьы аԥсуа литература иалнаршаз даараӡа ишырацәоу. Уи доуҳатә культура аҿиараҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылеит. Абызшәа аиқәырхараҿы, абызшәа арҿиараҿы, иахьурхалакгьы алитература зегьы уасхырс ирыманы абас иҟан, иахьагьы ус иҟоуп. Анаҩс Дырмит Есыф-иԥа иҩны амузеи аҿы имҩаԥысит ашәҟәыҩҩцәеи ашкол хәыҷқәеи реиԥылара. Уи иалагаанӡа ахәыҷқәа амузеи иныҩныс-ааҩнысны рыблала ирбеит. Дара ирзеиҭаҳәан араҟа ицәырго аматериалқәа рҭоурых. Раԥхьатәи ажәеинраала аниҵарц азыҳәан иаҭаххеит аԥсышәала ицәажәоз аҩыра, иаҭаххеит анбан, иаҭаххеит абри ашәҟәы иаԥхьоз аҿар реиҵааӡара аԥсышәала, рхатәы бызшәала. Усҟантәи аамҭазы имаҷын Аԥсны иҟаз ашколқәа, акык-ҩбак ракәын. Аиԥылара аартуа иазгәаҭан, ашәҟәыҩҩы бзиа ишибоз ас еиԥш аиԥыларақәа реиҿкаара, уи иҩны еснагь ауаа рыла иштәыз, иара изы кыр шаҵанакуаз аҿар рԥылара. Аиԥылараҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон ашәҟәыҩҩы ҳлитератураҿы илагалатәы. Ирҳәон Дырмит Есыф-иԥа уи аамҭазы дымнеизҭгьы ҳажәлар рҭоурых даҽакала иҟалар шалшоз. Дырмит Гәлиа имҽхак, Дырмит Гәлиа иҵакы, Дырмит Гәлиа ишәшьыра ҳаҵанакноуп ҳазегьы иахьа ҳахьынӡааихьоу, ицәгьа-ибзиа иҳалшахьоу, иҟаҳҵахьоу абиԥарала убри зегьы-зегьы ашьаҭаркҩыс иамаз, убри зегьы-зегьы зылшаз Дырмит Гәлиа. Алитературоума, ашәҟәыҩҩроума, бызшәоума, атеатроума, аҭҵаарадырроума, ҳхы ахьҳархалакгьы, иара алашарахь имырԥхаз ҳәа акагьы ыҟаӡам. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Иазгәаҭан, ҽааны Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа 150 шықәса ихыҵра арыцхә инарҭбааны ишазгәаҭахо. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.